Helenagu, Purila, Taimlas on praegu käed-jalad vist tööd kõige rohkem täis, ehk kõige kiirem aeg aastast. Täpselt nii on, väga kiire aeg on. Me nägime just hetk tagasi seda, mis moodi puu, ehk siis suur hulkpuid, ehk siis mets pandi ühe veoauto sisse. Kui palju teil siit sellel kevadel metsa välja läheb? Meil läheb nüüd kahte puud, läheb mändi ja kuuske. Kuuske läheb nüüd Purila taimlast umbes 800 000 ja natukene peale metsa ja mändi läheb kuskil ümmarguselt 450 000 metsa. No, inimene kujutab väga hästi ette, kui on kaks puud või 10 puud, mis kasvavad ta koduhoovis või selle lähistel. Kui palju see arv, ütleme sellistes hektarites või ruutkilometrites on? Oi, ma ei oska niimoodi hektaritele öelda, sest metsaistutamisega mina ju ei tegele, et seda läheb nii erinevalt, et läheb nii lageraiele seda puud, kui läheb ka kuskile noorendike täiendamiseks, nii et noh, teda hajutatakse igale poole laiali ja mändi ja kuuske pannakse ka erineva tihedusega, et mändi läheb tunduvalt rohkem sinna hektari peale, kui läheb kuuske, nii et ma ei umbkaudu ka ei oska teile praegu kohe öelda. Aga seda võime igal juhul öelda, et selle veoauto kastis seal on mets. Seal on mets. Kuidas saab mets ühes sellises taimlas, nagu me praegu siin Purilas oleme, metsaküpseks? Kui nüüd kuusest rääkida, et saaks see kuusk nii küpseks, et siit metsa viia võtab aega 4 aastat. Et kõigepealt me siis külvame seemne maha, hooldame ja kasvatame teda 2 aastat, siis me korjame selle seemnest kasvanud puukese jälle ülesse, sordime sealt ilusamad ja paremad välja ja siis me koolitame nad uuesti põldu ja kasvatame veel 2 aastat ja siis nad lähevad metsa. Nii et kokku on see tsükkel 4 aastat kuuse pool. Täna marsivad metsa poole siis 2007. aasta aprilli ja kevade ajal külvatud puud. Just. Mm-hmm. Mida põllul sellel ajal nende puudega tehakse? Me näeme siin praegu inimesi neid puuistikud korjamas, aga mida tegelikult vahepeal veel tehakse? Praegu me võtame puid, kui need puud saavad kõik üles võetud, siis järgmine kiire töö on kohe see, et me hakkame istutama uusi taimi maha, mis siis jäävad 8 aastaks jälle siia kasvama, nii-öelda koolitame uued kuusepuud maha. See on kuskil maikuus ja siis peale seda hakkab üks hull rohimise periood, kus tuleb neid taimi hooldada, et umbrohi nendest üle ei kasvaks, nii et me rohime. Ja Purila taimla on veel selline taimla, kus siis sügiseti me veel teeme ühe korra puukooli, ehk siis koolitame veel taimi maha, nii et kuskil augustikuus läheb teine portsion taimi maha ja ütleme kuskil novembri alguseks nii kaua kuni lund veel maas ja oleme muku rohime. Kas need vaod, mis siin selja taga teil on, siit on juba nüüd taimed üles võetud? Ja siit on nüüd need paremad välja nopitud, need, mis siis on need kõlbulikud metsa minemiseks, et ta vastab kõikidele nendele tingimustele, et ta oleks kvaliteete taim. Aga no, võin öelda, et siit tuleb veel natuke otsida, leiab veel häid taimi. Need, kes siia on jäänud, nendele ongi öeldud koristaja poolt, istu, kaks, sina jääd siia. Just, nemad on, jah. No nendega ongi selline asi, et käivad siin inimesed oma koduaeda ostmas hekitaimeks seda ja kui siis lõpuks see hekitaim on ka siit välja valitud ja enam midagi ei ole, siis me lihtsalt korjame ta ülesse ja jääb nii. Kuidas seda head kvaliteetset metsa sobivat taim ära tunda? No tal on jah omad tingimused kohe määrusega kehtestatud, et mis tal peab olema, ta peab kindlasti olema õige pikkusega, ehk siis vähemalt 22 cm. Tal peab olema välja kujunenud korralik lat, et oleks ühe ladvaline, kasvaks ikka kõrgustesse, mitte ei viskaks ennast põõsaks. Terve korralik juurestik. Kui inimesed neid välja võtavad, et kui läheb seal juur katke või midagi muud, siis see ka enam metsa ei kõlba, sest et ta on juba katkine. Et sellised on need põhitingimused. Pikkus, sirge, korralik, pikk pois peab olema. Kas 2011 on hea puu aasta istikute mõttes? Jah, ütleme nii, et talv oli raske. Talv oli selles suhtes raske, te mõtlete nagu, et millised need taimed on praeguseks jäänud. Et talv oli raske, lumi oli raske, surus need taimed pikali ja neil võttis tükk aega, et ennast uuesti sirgu ajada. Aga võib öelda, et see raske talv ei olnudki nii hull meie taimedele. Taimed elasid üle, nad on tublid taimed.
Helen, kas te olete mõnes sellises metsas jalutamas ka käinud, kus just purilast üles kasvatatud taimed metsaks kasvavad? Ma ütlen niimoodi, et ma ei tea täpselt, et kuhu nad lähevad, aga ma tean ju, et nad lähevad siia kanti ja kus ma näen jällegi, et on alles istutatud, siis ma alati mõtlen selle peale, et see vist on see taim, mida mina olen kasvatanud, sest et siit Rapla ümber ja ütleme siia Läänemaale, neid ju lähevadki siit purile taimlast need taimed.